Ladies and gentlemen. Yeah, you know what I mean. This is a stone, this is water. Those who went to boarding school, I think you have remembered. Tell me, what type of teas did you get when you were in secondary school? Munduuze kuti tizi imene inakupezani kumene koko ndiyotani yaine nali imene kuthirira madzi, watering the stone every time, watering the stone, thinking the stone gonna glow, and they were telling me, oh, this mwala udzakula umenewo. Komanso you can see there, this is like mwendo umodzi kupinda trouser akuti yachilendo izidziwika. tinaziona ku secondary school kumeko tizi ku secondary school boarding school. Then we munduuze kuti kodi ije punishment yanu inali yotani, tizi imene munakumana nayo, what type of teas did you what type of teas inali imene ndi apa ndakukumbukira umathirira mwala akuti mwala umene udzakula deile nazuzikatu simukuziwa inuyo tawura ndiroda namaita makoto siliko kuthirira mwala umene ukomanso upinda mujeni muchani umayenera kuyenda mukampasi uli chonchi mwendo umodzi wopinda sikunali kufuna iyani komano malamulo amanena choncho panga zimenezi chani ukakhala ndi wotcha amakulanda, ukakhala ndi chipewa ngati chichi amakulandaso. Pakabe chabwino iyani ndenuyo tizi imene munakumana nayo kumene koko ndiyotani mundiuze in the comment section. Thank you.